Mata upo tolu se fululua. Watu ina Yeremia i le fale pui pui. Wa whaatawe ia le whanua na whetala i mai ai Yehova. O le afionga na o mai a Yeremia mai a Yehova. I le se fulu o tausanga o se te kaia le tupo i uta. O le se fulu ma le valu o tausanga leo ne Pukanesa. O na po ia na vangai a Yerusalema i le tutau wa le tupo Papelonia. Sa pui pui a fo Yeremia le perefeta. I le loto a o le fale pui pui sa i le fale o le tupo i uta. A wana pui pui o ia se te kaia le tupo i uta. Wa ia whapea. Se a e le mea wa eva valo ai. Wa whapea mai. O lo whapea o na feta lai mai o Yehova. Whauta. O te tuina atu le nei a ai le limo le tupo Papelonia. Na te a ea. E le sao fo i se te kaia le tupo i uta ai limo o kaletaia. Ai tuina lava o ia le limo le tupo Papelonia. La te tautala whaafesanga i maia. Ma la feiloa i maia. E taitaina fo i e ia o se te kaia i Papelonia. E iai fo i o ia i lea mea se ia o wasiasi atu i ante ia. Mo fetala i maia i Yehova. E ui lava ina outou tau makaletaia. E le manuia outou. Wo fai atu Yeremia. Wo o mai le afionga Yehova i ante a ua whapea mai. Whauta e sau i ante o Yohana Meali. Le atali o Saluma o le uso o loutama. E whapea mai. Ia e whatau mo o elo ufanua o lo i anatota. A wawa i ante o ele pule i le whatau e whatau wai. O na sawa i le i ante a ule loto a o le fale pui pui o Hana Meali. Le atali o le uso o loutama. E peo le afionga Yehova o whapea mai i ate au. Se i e whatau lo ufanua o lo i anatota o ile nuo peni amina. A wae au le pule e whai mou le whanua. E au fo i le whatau. I na whatau ia mo oe. O na owi lo ailea. O le afionga Yehova lea. O na o whatau bina lea mai a Hana Meali. Le atali o le uso lo utama. O le whanua o lo i anatota. Ma o fuatia i ante i o tupi o se keli a rio e se fulu ma le fitu. O na o tusia le i le tusi ma o wha mauwha i longa inai. Ma o a mia mai mo li mau. Ma o fuatia le a rio i le fua whatau tau. O na o ave i le o le tusi o le whatau. O le ua wha mauwha i longa inai tusa ma le poloa inga ma tu la fono. A toa ma le ua le wha mawina. Ua ou ave fo i le tusi o le whaatau i a Paruka le atali o Neria, le atali o Maaseia. I luma o Hana Meali le atali o le uso o lo utama. I luma fo i o moli mauna tusi le tusi o le whaatau. I luma fo i o tangata i uta umasano no fo i le loto a o le fale pui pui. Ua ou matua whai atu fo i a Paruka i o lato luma. Ua whape atu. O lo whape o na feta lai mai o Yehova o au. Le tuo Israel. Ia e ave nei tusi, o le nei lava tusi o le whaatau. O le ua whaamau whailonga ina, a toa fo i ma le nei tusi ua le whaamauina. Ia e tua i fo i se ipu o mea. Ina ia tu mau i aso e tele. A waolo o whaapeo na feta lai mai o Yehova o au, le tua o Israel. E toe whatau ina i le nuu nei o fale, ma whanua ma tovine. Wa utu ina le tusi o le whaantau ia Paruka le antali o Neria, muli muli ane. O na uta talo antu le ia Yehova wa whape antu. Awe, leli ie Yehova, whauta. O oena e whaiale langi ma le lalo langi lo malo si tele. Ma lo a au whaaloa loa. E le whainga tafo ia te o ese me tasi. Wa e alofa i afe o tūpulanga. Wa e tau ia tu fo i le amio le tonu. Ata mā i whatawhata o lātou whanau, pe ama vai atu i lātou. O le atu asili, ma le malosi, o Yehova o au, o lona sua whalea. E sili i whaautauta, e sili sili foi, i au mea e whai, a wā ua sila sila o whafonga yala uma o tangata. E tu ina atu i tangata taitasi e tusa maona ala, e tusa foi ma le fua ana amionga. O le na whatu ina fo i o whailonga, ma wāwenga i le nuo ai kupitu.
wo o le aso nei, ma le nu o Israel. Atoa manu o tangata ese, wa e whaia fo i mo o le suafa, e pei ona whaia i le aso nei. Na e au maia fo i lo nu o Israel mai le nu o ai kupito, ma wha longa, ma wavenga, ma le au malosi, ma le au wha lolo, ma mea matua ma tautia. Wa e fo ina mai fo i ante ilantou le nei nu, na e tauto ai o lantou ta mai fo ai ante ilantou. O le nu o tafe le sua susu ma le meli. Na lantou o mai ai. Ma fai ai mo lantou, a ua lantou le whaalongo i lo si ufofonga. Ma lantou le sava vali e tusa mau tu la fon. Wa lantou le whaia mea uma, na e poloa i ai i ante ilantou i a whaia. O le mele wa e whao o aine i mea leanga uma i ate ilantou. Whaauta mai, o mea mauti e tie, ua o mai lava i le a ai, e ai. Ua tuina fo i le a ai lima o kaletaia. O e ua whaasanga tau mai ai, a wao le pelu, ma le onge, ma le whaamai. O le mea lava na e whetalaia ua o, whaauta mai foi, ua e si la fia. A o oe, leli ie Jehova, ua e whetalai mai a te au. Ia e whaatau le whanua mo o i tupe, ma a ami antu moli mau, a ole a ai. Ua tuina atu le i lima o kaletaia. O nao o mai aile o le afionga Jehova ia Jeremia ua whape mai. Whauta o au lavo Jehova, o le atua o tangata uma. Pe whainga ta ea ia te au se mea e tasi. O lea, o lo whapeo na whetalai mai ai o Jehova. Whauta, o te tuina atu le nei a ai lima o kaletaia. Ma le limo ne pukane sa le tupo Papelonia. E ai fo i ia. E o mai fo i kaletaia, o e tau ma le nei a ai. Ma lantou wha amu le nei a ai le afi. E susunuina i lava i lantou, a toa mawhale na wha amu ina ai mea manongi o lantou lunga i a paala. Ma lantou dilinga i fuai, tau langa i me e inu i atua ese. Ina ia lantou wha ono mai i a te au. A ua na o mea leanga ua whaia i o uluma i le whanaunga i Israelu. Ma le whanaunga i uta talu ina o tau le lea i lantou. A ua na o na wha ono mai o le whanaunga i Israelu i a te au i ngā luenga o lantou lima. Ua whetala i mai ai Jehova. A ua whaia le nei a ai a te au ma mea u te tinga ai. Ma mea u te itai. Talu mai le aso na whaia ai. Ua o lava i le aso nei. Ina ia o ave e se inai i o uluma. Ona o amio leanga uma le whanaunga i Israelu. Ma le whanaunga i uta. Wa lātou whaia e wha ono ai i a te au. O i lātou, o lātou tupu, o lātou walii, o lātou whaitaulanga ma o lātou profeta. Ma tangata i uta, a toa mai ono nofo Jerusalema. Ua uma i a te au o lātou tua. A ele o lātou mata. Ua o wa atu i ante i lātou. Ua o wala o atu ai lava. A ua lātou le whaalongo lava ina ia talia mea ua o ina atu ai. A ua lātou tu ina lātou mea. E ino sia i le whale ua ta ua ai lo uingoa. Ina ia lātou whaaleanga ina ai. Ua whaia fo i lātou mea maurulunga ia paala. Ua i le vanu le antali o hinoma. Ina ia lātou whaau iane o lātou atali imo lātou wafafine. I le afi ia moloka. O le mea lava, o te lei poloa i atu ai i ate i lātou. O te lei manatu fo i ai. Ua whaia i lātou le nei mea ino sia. E whaatupu ina i le angasala i a iuta. A o le nei. O lo whapea na whetalai mai o Jehova le atua o Israelu. I le a ai nei. O lo o tau whai mai ai. Ua tuina antu ia i le lima o le tupo Papelonia i le pelu, ma le onge, ma le whaamai, whauta. O te whaapotopoto i ante i lātou ai nu uma, ua o tuli ai i lātou i lo utinga, ma lo uita, ma le ita tele. O te whaafoisia mai i lātou i le nei mea, ma o whaanono foina ai i lātou ma le file mo. E whaifo i lātou mo unu, e whaifo i au mo lātou watua. O te foa ina atu i ante i lātou le loto e tasi, ma le ala e tasi.
ina ia lantou matatau iā te a'u ia so'u ma lava ia lelei ai i lantou atoa fo'i ma lantou fanau pe ama vai atu i latou ou te osia fo'i le feagaiga e fa'avavau ma i latou ou te lē liliu ese ai iā te i latou au te aga lelei atu iā te i latou ou te tu'uina atu fo'i le mata'u iā te a'u i o latou loto ina ia latou le liliu ese iā te a'u ou te fiafia lava iā te i latou ma ou aga lelei atu iā te i latou ma ou totoina i latou i lenei nu'u ma le fa'amaoni ma lo'u loto atoa ma lo'u agaga atoa auā o lo'o fa'apeona fetalai mai o Iehova e pei ona ou fa'ao'o i lenei nu'u lenei malaia tele uma e whapea foi ona ou whaao iā te i latou le manuia uma, ua ou folofolaina iā te i latou. E whaataulia fo i whanua i le nuu nei, ua o tau whapea mai ai, ua whaatafuna ina ia, e leo iai se tangata po se manu, ua tu ina atu ia i lima o kaletaia. E whaataulia i latou whanua i tupe, ma latou tusi ai i tusi, ma wha mau whailonga ina ai, ma ami moni mau le nuu o Peniamina, ma mea e vangavangai i Jerusalem, ma ai o Yuta, ma ai atu maunga, ma ai le tu maulalo, ma ai le tu itonga. A wau te whafo isia lava lo lantou ta whianga, ua whetalai mai a Jehova.